Abantu abazithandisayo benza kube kubi ubheke emisebenzini. Benza kube kubi namhlanje sikhuphi bangenelele nasezicaweni. Bahambe ecaleni koBishop ngelo xesha benza kube kubi ezinkonzweni ababantu bazithandisayo ngoba bakhwela phezulu kwenhloko zabantu xa besiya kwindawo abafuna ukuya kuzo. Abananhloni ababantu bakhohlakele, bathetha izinto ezikhohlakeleyo ngabanye ukuze kulunyukelwe bona. Lokugama bebona ongathi unempumelelo ukudlula bona bayamthengisa ngelithi uyingozi mlumkele. Inyembezi zabo ubwenzakalisileyo ngenxa yokufuna ukuzithandisa inene singaphaya kwamanzi olwandle ngenye imini zawuziza ukurhaxe. Mphulaphuli, into ongazukuyenza kukuzithandisa ngaphezulu. Eyona nto uza kuyenza kukuthengisa ngomphefumlo wakho. Kumele xa uzithandisa uthengise ngomphefumlo wakho. Nankuya uJudas Iscariot nangoku ejingisa intebe yesiJuda kumithi yemisedare. Ngelo xesha uthe gqa amehlo akanamchimi ngoba wasithandisa. Mphulaphuli, ilumkele lento. Lokugama uzithandisa kukho obaxuthisayo. Lokugama uthetha ukukhohlakeleyo ngabanye kukho obaxuthisayo. Kuba wena ufuna ukuphumelela, ilumkele lento. Awunakusinda ngoba zininzi inyembezi nezinqala ezisemva kwabantu abasithandisayo. Nangoku Sawule waphulukana nentando kaThixo ngenxa yokufuna ukuzithandisa. Mphulaphuli, awunawusinda kule nto. uThixo uza kuhakisha ngokwakhe. Ewethu ucekiswe ngumuntu emsebenzini ngengathi ukucekisa endlini yakhe. Yemfonini ibe ngathi imali oyibhatalwa iphuma kweyakhe ipokotho. Kodwa ikhube lento iyezimi